Kati'ut tarik ev e. Müslimin mükellefin lehu şevke. Mene. Müslüman e û mükellef e yanî baliga aqila sibî ne lehu şevketun cera quwetekî wî heye ew quweta wî bi cemaetîn bi cemaetekî wî heye yeterassadûne ewan cemaeta yanî guzetlemiş dikin fil mekamnî di kozika de di kemîna de. Mene. Ji bo kî li refeqetî ji bo refeqa re yanî ewanê ku bi hevdu re hevalê hevdu ne karwan marwanê ku bi hev re diçin wan bibînin hema bêdeng ji kozikê rakin hicûmî wan bikin mal malê wan ji wan biçin. Mene. Fe îzâ ra'ewhu wexta ku vê cemaetê refeqa dîtin berezû derdikevin ji kemîna dertên qasidîne lil emwalî qesda malê wan dikin mu'temidîne fî zâlike îhtîmala xwe didin li ser ku mal ji wan bistînin elâ quwetîn we qudretîn ser quwetê wan heye qudretê wan heye sîlehê wan heye yeteğellebûne bîha bi wê quwet û qudreta xwe heythû lâ ğewthe li wî ciyê ku hewar tune ye û wê quweta xwe xelkê malê wan bişêwînin. Hewar ji karwan re tune ye, hewar nayê. Eh. Yanî çola ha ne dûrê bajara. Mene mene. Ne ciyê ku amê de bûye. Mene. Berê digotin çin riya wela rêkî vî çiyayê me de hebû jê digotin çilo. Seyda tu sivik pê va herî em ê pir herin ez ez ulan zemanê me teng e here. La muxtelisûne ez ulan dewam ke. La muxtelisûne yetearredûne li axire. La muxtelisûne yetearredûne li axiril kafîleti. Li axirî kafîletê. Terîq ewanê ku hema radijinê ku radijinê û direvînin. Xwe zahir dikin ji dawiya kafîlê re terîq vananîn. Ewana yeslebûne şeyen tiştina radikinê selb dikin ji xelkê distînin, ye'temidûne alel herebe îhtîmada xwe didin li ser revê, bi rektil xeylî bi ajotina hespa ewil edwî alel eqdamî ya li ser lînga pir bezan e. Feleysû qutta'an evan muxtelîsûne qati'ut-terîq nînin çima? Li întîfaî şewketê çimkî quweta ku karibin xelkê mexlûb bikin ew quwet wan re tune ye. Belê. Wellezîne yeglîbûne ewanê ku xelebetê li xelqê dikin şerzîmetun ewan anaka jî cemaetekî ne şerzîmetun bi'icami zalî yeglîbûne wellezîne yeglîbûne şerzîmetun biquwetihim bi quweta xwe Qutta'un rêbirin fî heqîhîm di heqê wan ê ku xelebetî li wan dikin. Belê. Dibê kî selebû wellezîne yeglîbûne şerzîmetun bi quwetihim qutta'un fî heqîhim la qutta'un li qafiletin azîmetin. Ji qafîla mezin re ne qutta'n. Erê yanê. Selebû mînim şeyen tişkî ji wan distînin. Bel muxtelîsûne. Erê. Belkî wisa hema haya wan gafil dibin radikin û direvîn. Belê. Yanî bi zorê nastîn. Erê. Ve heysu yelhequ gewsun leyse zû şewketîn. Ew ciyê ku hewar îmdad hebe li wê derê xwediyê quwetê nînin. Leysu zû şewketîn bîma dikîre. Belê. Bûy mayê ku me got bû quwetê nînî. Ewana leyse bi quttaî. Ewana qati'ut-terîq nînin bel muntehîbûne. Belkî ewana ew ne hevdikin yanî. Ez ulan talancî ne talancî. Yanî çalme ne ha. He talanê dikin talanê vana direvînin hema ha. He direvînin yanî. Ana quta'uterîq ez ulan awa quweta xwe datînin rastê û narevin û miletê bi zorê bi wan re dikin ha. Belê. Bi zorê ji xelkê. Wekî polêsê serê riya ku xelkê didine sekinandinê ceza li wan dibirin. Ew jî. Na na. Belê kerem. Ceza li wan dibirin. Kerem ke ez ulan kerem ke kerem ke tu dersê veje here. Belê. Ve faqdul gawsî, tunebûna yardimê, yekûnû lil bu'dî anil îmaretî, ji avahiya dûr in. Tamam. Ew li du'fîn fî ehlîha, Ma'al qurbi an li îxasetî. Nêzîkî îxasê ne hema ew bi xwe bi xwe zeîf in. Hindik in yanî quwetê wan. Nikarin li hewarê bikin li ehlê xwe. Belê. Ve qed yeglibûne ey du'ş-şewketî wel haletu hâzihi ey du'f fî beledin fehum qutta'u. Yanî mesela ew û rabin ew karwan li hev xin. Van ev qutta'u terîqa quweta wan heye bi quweta xwe mêraniyê dikin û ew Ew karwan li hev xin, karwan wan mexlûb bike jî dîsa vana quta'u terîq in ha. Îlla gere quta'u terîq alib were, tişkî wisa tişkî tune. Felehum hukmul quta'i ji wan re hukmê rêbirîtiyê heye. Belê. Wela tuşteretu fîhim ez-zikûretu. Belê. Îlla gere zilam bin na. Şertêtekî wisa tune. Belê. Fennîswetu qati'atu terîqîn. Tamam. Îlek jî rêbir hene yanî. Dibe yanî. Belê. Welwahidu, şexsekî, îza kane lehu fedlu quwetin, quwetekî wî zêde hebe, yeglibul cemaate, bi wê quweta xwe. Biha, yeglibu bihel cemaate. Bi wê quweta xwe bi sîlah pê re diyelim. Yeglibu bihel cemaate, belê. Û we te'ridu we tu'erridu linnufûsî wel emwalî muzahîren, xwe açiq açiq ji miletê re, ji mal re xwe açiq zahir dike. Yanî dibe ji bona. Wî mêrikî tenê jî quta'u, qati'u terîqî. Qati'u terîq. Yanî dibe ku yek merivkî be jî karibe, karibe bi bi ordîkî ha, belê. Yanî me sîlah lî be îro sîlahê îro mêranî tune sîlah e. Sîlah û teknîk e yanî. Belê belê belê. Teknîk. Yanî îro teknîkekî wisa heye di dinyayê de mêrik ji xwe re Li hewa araç çêkiriye digerîne. Tu zû tu zû pê va. Dilê wî ji kê aciz e tu dugma xwe basmî ji kê cûda dikujî. Ez zonan wisa ji me re dereng e wisa dereng e tu zû here pê va. Eynî zî. Belê zonan. Wel kufaru leyse lehum hukmul qutta'i hukmê qutta'u terîqî ji wan tune we în exafu sebîle we qetelû welewkî ku xelqê di rê de rêbiriya bitirsînin û xelqê bikujin jî hukmê qutta'u terîqî ji wan tune ye. Wel mirahiqûne ê berbilûq la uqûbete aleyhim, uqûbet ser wan tune ye. Welew elîmel îmamu, îmam bizane qewmen, qewmekî heye yexîfûne terîqe, di xelqê de rê ditirsînin, xelqê ditirsînin, welem ye'xudû malen, mal nagirin, wela qetelû nefsen, xelqê jî nakujin, Sadece bitirsînin. Ew ê îmam wan tezîr bike bi hebsîn we xeyrî xeyrê hebsê. Erê çimkî ew mal û can zirarê nadinê kê ew ê sadece ew jî wan tezîr bike ya têke hebsê. Sadece xelqê ditirsînin. Tamam. Wel hebsû fî xeyrî mewdi'ihim ewla, hebs ne di ciyê wan memleketê wan de diha baş. Belê. Ve îzâ exezel qâti'u nisâbe sirqetîn ku rub'a dînarê ye bigire, quti'et yeduhul yumna, destê wî rastê, ve riclul yusra, lingê çepê tê jêkirin. Li pey hev e, yanî tev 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 bi carkê nîne. Na na her ya carkî jê dibe. Xwedê ji te razî. Welle weke ê diziyê nîne, ê diziyê destê rastê bû lingê çepê bû cara din. Deqekî ew ayet ayet li ser viya tune ayet. Ayet serê heye çi? Ayet serê ye. Tu got çi li ser evê qatî'u terîqan? Erê hey ew jî. Eyan a wer. Belê. Fe in ade eger car din bike, fe yusrahu ve yumnahu. Wê gavê destê ling destê çepê lingê rastê tê. Tamam. Belê. Ve in qetele qutile hetmen eger bikuje ew ê jî bê kuştinê. Belê. La yesqutu bi wechin, bi tu wecekî La yesqutu bi bi wechin. efû mefû girtî ji hel ewk nabe, nayê efû kirin. Serê re nabe, belê. We in qetele. We in qetele we exeze malen, hem bikuje hem jî malê xelqê ji wan bisîne. Ew mal jî rub'a dînarîn be, e. Yanî bi qandî miqdarê diziyê hebe. Tamam. Qutîle, ewlê bê kuştin, summa sulîbe, û dest û lingê wî girêdin û daraxacî bikin. Ama sulîbe ba'de guslihî ewî bişon we tekfînîhî wî kefen bikin we selatî aleyhî û serê li mêj kin hêna wî daleqîn. Tamam wî daleqîn selasen sê rojan. Ew jî Tamam here rehet e here. sulîbe selasen sê roja wisa li hewa bin sekinandin ew jî ku neavîn be. Belê ez olam deng ji ba te tê sume yenzîlu û di pey de wî daxin. Çimkî. Ku havîn be, xela dibe, genî dibe, cenaze gere wisa neke. Belê zilam dewam ke. Sime yunzelu ey bê wî bê danînê û wî ew bikin defin bikin. Weqîle yebqa heta yesîle sedîdun. Yebqa heta yesîle sedîdun ew li hewayî bêne heta ku xwîn û jê were yanî kêm nê. Tev were xorê av qismê te de nemîne. Belê. Ve fî qewlê yuslebu qelîl hema me hingî wisa darexacî bêrin û ew. Ji bona îbretê. Sime yenzilu feyuqtelu. Ew ê bê rakir dewkinê ji daraxaştiyê wî derxin, feyuqtelu îca hê wî bikujin. Evî qîlê, gorî qîlê. Ev gorî qîlê. Belê li gorî qîlê bi saxî wî dan. Ev qîle li gorî mezhebê Henîfiya ye. Tamam. Ve yuxselu ve yukfenu ve yusalla aleyh. Ve yuxselu ê bê şûştin, ve yukefenu ê bê kefenkirinê, ve yusalla aleyh serê pê. Belê ez wana here rehet e here here here. Ve men aanehum ê ku yardima qutta'u-terîqa bike, ve kethure cem'uhum cem'a wan jî pir be. Welem ye'xuz malen wela qetele nefsen, ne mal bigire û ne nefsê bikuje, uzire bi hebsîn we tegrîbîn û xeyrî. Yanî xeyrê wan çi ye? Yanî bî wahidî mîmma dukîre bî re'yîl îmam. Re îmam çawa gurişekî heqê wî de bibîne. Yanî mesela hinek wan dişînin pêşiya xelqê, hinek wan destek dikin, Ewan kesê wan destek dikin ew ê ew jî ya hebs ya jî texrîb menê sirgûn menê. Yanî ew bi şertê ku kuştin û mal talankirinê nekin. Hebe e tune be ne wisa? Tune be. A ku hebe ew ê ew jî eynî di qonima wan de ne belê. Yê ceza bikin. Tamam. Weqîle. Weqîle yeteeyyenu texrîbu îlâ heythu yerahu ew ê sirgûn bike ciyê ku îmam bibîne ku li wê derê sirgûn yaşamış. Na na ez ez olam. Heythu yerahu yanî îmam ku derê uygun bibîne ha yerahu yanî mesela guriş gurişa wî ha ha belê. Li gorî gurişa xwe wê bişîne wê derê. Tamam. Ve îza eyyene sewâben. Belê. Ve îza eyyene sewben. Ha sewben. Mena'ehu el-udûl mena'ehu el-udûl îlâ gayrî. Gere sewâben. Îmam te'yîna ew kî yanî. Belî cîkî bike, mena'a û men'a wî dike el-udû îlâ xeyrî, bal cîkî nêke wan dikare here, gere here wê. Yanî îmam ku got ez ê bişînim Diyarbekir uygun e, îndî temam, gere wî neşîne Batmanê, belê. Ve hel yu'zeru fil beledil muntefa ileyhi bi darbin ve hebsin ve xeyrihima, ev ê ku ava dike, ew ê bê tezîrkirinê di wî bajarê ku tê nefîkirinê balê ve Tezîra bi darbîn we ya hepsîn we ya xeyrî ma bê kirinê neyê kirinê weşan. Qala fi rewdati el asah ennehu ila re'yil imam. Ew jî ba reyê. Û we ma iqtadatul meslihetu, meslihet çawa bixwest. Ew ê ew ê wisa bikin belê. We qetlul qati'î yeglibu fî ma'nel qisasî. Ku em qati'ut-terîqê dikujin, xalib tê de ku ew xelqê dikuje leman dît û qisasiyete ye. Ev qisasiyet e, belê. Ve fî qewlî ma'nel heddî heysu lâ yesihul efwu anh. Belê. Çimkî efa ji berê ve ne dirust e ve yewfî sewfîya sultan û sultan bi cî tîne, kes ku bicî ne. Gere wî bicî bîne, belê. Gere ew xelqê kuştiye, ew ji were kuştin. Belê. Yanî di vî durumê de hedd heye, ne qisasiyet. Ha, belê. Fe'alel ewwelî ku xisasiyet be. La yuqtelû bi weledî ve zimmiyyin ve ebdî. Ê tabî. Evana ji xisasiyet heqê wan e tune. Efendim, Rabîye şêlandinê çiye ku xelq rê birî û kurê xwe kuştiye û yaxud di ebdekî kuştiye ya zimmiyî kuştiye bi vana nayê Ji ber vana ve nayê kuştin belê. Çimkî xisasiyet be. Erê erê. Welew mate min xeyrî qetlîn. Efendim, çiya rêbiriyê kiriye û hê me wî nekuştiye û mir. Welew mate min xeyrî qetlîn. Fediyetun. Fediyetun fil hurrî. Ve qîmetun fil ebdî. Ve qîmetun fil ebdî min terîketî. Tamam. Ew ê ji terîka wî be. Terîketa wî. Eger hur be ew ê xwînekî bê dayînê, eger ku ebd be ew ê Ji terîka wî ew ê fidye wê da. Qîmeta wê. Belê. Welew qetele cem'en geleka kuştiye. Qutile bi wahidin. Berê hebûn ya. Tamam ez zonan. Qutile bi wahidin ve lil baqîne diyatun. Welew qetele cem'en wekî ana ku bomba davêjin geleka dikujin. Qutile bi wahidin ew bi yekê bê kuştinê ve lil baqîne diyatun. Ê nikare jî ê xwîn bide. Ew ê xwîna wan bide. Fe in qetelehum muretteben. Qutile bil ewwelî. Ev ev ê ewil were kuştin. Ev ê ewil bê kuştin. Ne ê ewil. Bi ê ewil bê kuştin. Ji ber ê ewil ve tê kuştin. Belê. Îja welew efa weliyehu, weliyê evê ewil wî efû kir. Welew efa weliyuhu lem yesqut qetluhu li tehettumihi. Welew weliyê wî efû bike jî dîsa efwa wî tune, çimkî qetla wî wacib e. Ê temam yanî ji ber wî yê ewil ve neyê kuştinê ji ber ê di va tê kuştinê ya na? Na na eyn ji ber ê ewil de yê. A welî wî nikare wî efû ke rimano. Nikare efû bike. Efû bike jî ef nabe. Tamam. Welew efa weliyehu. Welew efa weliyehu eyl meqtulî bi malîn wecebel malu. Ve seqetel qisasu. Ve seqetel qisasu. Ê vay me got na. Ve yuqtelû dîsa hedden. Ê hêja me got na. Me hêja got efû bike jî nabe. Îca got ve yuqtelû hed. Îca bi hed were kuştin. Ha îca bi hedê were kuştin. Belê. Çima li tehettumî qetlî çimkî qetla wî wacib e. Belê. Welew qetele bi musaqelî, tiştî giran. Kevirkî wisa li serî xistiye. Kevirkî li qetî xistiye. Ew bi qetlî udwî. Serî wî jê kiriye. Milê wî jê kiriye. Fuile bihî misluhu. Eynê wisa ew jê were kuştin. Belê. Pêkî. Tamam. Ve ale sanî. Yuqtelu bi seyf. Dibe hedde. E. Xisasiyet nede dibe hedde. Qewlê sanî dibe hedde. Yuqtelu bi seyfî fî hazihil xamîsetî. Yanî di vir de tiştekî önemlî ku ez van ku xisasiyet be bi eynî mîslê qetla wî tê kuştinê. Ama ku hed be sadece bi şûr e. Diha rehet e. Belê. Wela el efû fî rabîetî. Ha. Evê çara dibê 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 efû lexw e. Efû tune. Wela diyete fî salîsetî. Wesaniyete. Pêştiya de hûn tune çimkî efû dike. Xisasiyet uygulanmış bi ef tune. Wela qîmete fîha û qîmet değerkî jî nadê kê. Yanî mesela em bên diyetekî tiştekî nayê dan ji ber va piştî efû kiriye. Pir qariştiqê ev kir binê çend ef çêbûn lo. Bu 5 qewl ne zola. 5 qewl ne. 5 qewl in. Ewilî go binê go qutîle ve qetlu qati'î yeglibu fî ma'nel qisasî ve fî qewlin li heddu. Fe'elle welû la yuqtelu bi weledî ve zimmî welew mate min geyrî qetlîn fediyetun welew qetele Cem'en qutile bi wahidin ve lil baqîne diyat. Fe in qetele muretteben qutile bil ewwel welew efa weliyuhu lem yesqut qetluhu tehattun. Welew efa weliyuhu eyl meqtulî welî eyl meqtulî weliyê meqtulî efî bi malin wecebel malu ve seqetel qisasu ve yuqtelu hedden li tehattumi qetli. Ev. Îca welew qetele bi musteqelîn ew bi qetlî udwîn fi'ile bî misluhu. Tamam. Ve ale sanî. Kê ku kiriye wisa bê kirin. Belê. Ve ale sanî li ser qewlê ku dibe hed e. Tamam. Qutile bi seyfî. Yuqtelu bi seyfî. Belê. Yuqtelu bi seyfî fî hadîl xamîsetî. Tamam. Di museqelê de. Tamam. Welaxel efû, efû batil e, fî rabîetî ku dibê welew efa welî bî malî wecebe. Erê. Ev ya efû tune ye. Tamam. Wela diyete fî salîsetî. We saniyetî. Fî, wela diyete fî salîsetî we saniyetî. Tamam. Îsya ku weledê xwe dikuje we ya zimiyê dikuje. Di wî de jî xwîn tune ye, çimkî hed e. Erê. Wela qîmete fîha. Erê. Û qîmet jî tê tune ye. Belê. Sade kuştine. We yuqtelû fîl ûlâ, di ê ûlâ de ku tê kuştinê, qisasiyet e. Belê. Welew cerehe, birînke, fe în demele, ew birîna yî rehet bibe. Lem yutehettem qisasu fil azab. Qisasiyet ne wacib e, çimkî nekuştiye. Fel qati'u fîhî, qati' fîhî di di cerhê de ke xeyrîhî wekî xeyrê qatilê. Fel xeyrê qati'ê ye. Wesanî qewlî di diya yutehettemu kel qetlî. Qetl wekî qetla wî çawa wacib e, ev jî ku bê neke jî dîsa qetla wî wacib e. Belê. Wesalîsu qewlê siya yetehetemu fil yedeynî we ricleynî el meşruî fîma el qetlu hedden. A hed tê de wacib e yanî. Wacib e di dest û linga de ku meşrû e di wan de qet'a wan bi hed dolar e. Erê dûne xeyrîhîma. Ne xeyrî dest û lingan e. Kel enfî wel uznî wel eynî vana ne meşrû in. Belê. Belê. Wel qîsasu alel aqwalî el muqabiletî bil mislî. Çawa kiribe ew ê wisa pê re were kirin. Qisasçiya li ser tamamê qewlê ku muqabileta wî bi mîslê ye. Çawa kiribe ê wisa pê re were kirin. Belê zora. Ew jî pê re bê kirin. Belê zora. Ve ma la qisase fîhî kel caîfetî wekî birînekî kiriye çi hindir wacîbu el mal. Ey mal bide. Ve sarî eger ew Birîn here siyetê bal min lê va bike qutîle. Qutîle were kuştin. Belê. Weqet teqedem hukmu hukmê viya derbas bû. Hukmî derbas. Ez zonan çiçkî heye bira biqede ev wene serê seknê hindik maye heşt deqe ji me maye ji mêjira. Belê zonan sivik pê vehere. Ve tesqutu uqubatun texussul qati'e Hinkî uqubatê bi xasê bi qati'î ne ewana saqit dibin bi tewbetî qebl qudretî aleyhî. Berî me wî bi qefêle ku tewbe bike serî radibin. Belê. La ba'daha alel mezheb. Piştî ku qudreta me serî çêbiye tewbe bike jî berada ye. Weka çi? Belê. Weqîle fî kullî min. Fî şiqeynî. Belê der du şiqa de. Weqîle fî kullî minhuma qewlanî. Di her yek ji wan de qewlekî lê. Berî. We delîlû suqûtî, delîla ku berî piştî berî tewbê ku tewbe yanî ku tewbe bike berî girtinê saqit dibe. Qewlî Teala, Illellezîne tâbû min qeblî en teqdirû aleyhim ku te feqte'û eydîhim ve erculhum nekâlen minellâhi îlla illellezîne tâbû min qeblî en teqdirû aleyhim. Berî ku hûn qudreta wir ser wan çêbin. Feqed teqeddeme mâ yexussuhû Tiştê ku xasê bûye min qet'il yedî we riclî we tehettumil qetlî we selbî evana derbas bû. Derbas bû, belê. We la yesqutuhu We la yesqutu sairul hudûdî. Başka hedê dinê saqit nabe bi tewbê, belê. Tewbê saqit nabe. Ey baqiya. Ew jî çi ye? We we heddu zina we sirqetî we şurbî wel qesî vana saqit nabe. Bi tewbê re nabe. Biha bi tewbê. Ey bi tewbetî ha. Fil azab ew lezab. Sadece heddê qet'ê tenê saqit. Belê here ez onan. Ey fî heqqî qati'i terîqî ve xeyrî. Ve sanî yesqutu biha ew jî saqit dibin qiyasen alel heddê qati'i terîqî. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.